Pamiarsa, Pura Cok Agung Tresna, Desa Sobangan Mengwi, maderbé kapuruan sané unik, tur mapaiketan sareng pejuang Bali. Pura puniki kawangun pinaka cihna penghormatan tur ngélingang jasa Kapten Anumerta Cokorda Agung Tresna pinaka pejuang kemerdekaan RI. Tugu utawi sané kasengguh Pura Cok Agung Tresna Desa Sobangan, kalokta dados silih tunggil genah perjuangan kemerdekaan ring masan revolusi fisik. Markas Besar Dewan Perjuangan Rakyat Indonesia, MBDPR RI, utawi Markas Besar Pandawa, magenah ring désa puniki, sané kapucukin Cokorda Agung Tresna. Gugurnyané sang pejuang Cokorda Agung Tresna ritatkala mayuda nglawan Nica utawi Belanda ring Désa Ayunan, duk tanggal 29 Juni warsa 1947 antuk yusa sané kantun nguda, sawatara warsa wusan mantuk, raris krama Désa Sobangan manggihin cihna ring niskala. Sawatara warsa 1953, wénten taru jaka alit sané mentik, nampek saking Pura Puseh Gunung Agung sané medalang sekar sakadi bungan ring taru jaka sané sampun ageng. Kawéntenan inucap kapanggih pinaka cihna spiritual saking Atma Cokorda Agung Tresna. Ring kawéntenan inucap, raris para tokoh veteran miwah tokoh masyarakat ngamargiang upacara nunas pamargi ring niskala, tur molihang pawisik, mangdané ngwangun tugu utawi pura, anggén genah panghormatan sapisanan ngélingang ring perjuangan Ida. Pura utawi tugu Cok Agung Tresna raris kawangun, sané pinaka lambang pangorbanan miwah perjuangan, sapisanan pangéling majeng yuanané ring jasa para pejuang kemerdekaan. Pemuda Panca Marga sané sapisanan tokoh Désa Sobangan, I Ketut Sudatmaja, ngaptiang Ida Cok Agung Tresna mangdané kausulang dados pahlawan nasional. Setelah gugurnya beliau, kemudian di tahun 1993 itu ada kejadian unik atau ajaib, yaitu di sekitar areal monumen ini, ya, tepatnya di areal Jaba Pura Puseh, Gunung Agung, itu tumbuh pohon enau yang umurnya masih sejengkal dan berbunga. Nah, keajaiban ini kemudian masyarakat Désa Sobangan metuun atau menelusuri secara niskala di Pura Puseh Gunung Agung. Dan akhirnya didapat pawisik yang mana arwah Cok Agung Tresna supaya dibuatkan monumen atau tugu pahlawan di areal tempat tersebut. Désa Sobangan sebagai basis perjuangan, di mana kami ingin mengusulkan sudah selayaknya Cok Agung Tresna diusulkan sebagai pahlawan nasional. Karena dari empat persyaratan yang ada, sudah tiga persyaratan dipenuhi, yaitu satu, ada lapangan Cok Agung Tresna, yang kedua, ada jalan dan patung Cok Agung Tresna, yang ketiga, sudah ada monumen Cok Agung Tresna, sehingga yang keempat, tinggal masyarakat Sobangan bersatu untuk bersinergi dengan Bapak Bupati, kemudian Bapak Bupati meneruskan ke Bapak Gubernur, dan Bapak Gubernur meneruskan ke pusat, sehingga Cok Agung Tresna layak menjadi pahlawan nasional, apalagi Désa Sobangan sebagai désa wisata perjuangan. Merdeka! Pura puniki dados bukti indik gegiras perjuangan Kapten Cokorda Agung Tresna kantun maurip tur kasinggihang olih krama Désa Sobangan, inggian nglintangin spiritual miwah parikrama budaya Bali, tegak piodalan kamargiang nemonin rahina purnama kapat. Indrawan, Bali TV.